Jotono phung kaham. Chwng chini je Agartala to Delhi pedal yatra. O pedal yatra o chwng haino hai tini phungo nokholai kha, hwnkhe chini iro phai sokphaijak chini borom gwnang TTAADC ni ex EM, borom gwnang Kaka Buddho Debbarma, hwnkhe tai bwrwi buma bodol rok bo sokphaijak. Borok miya phuruni simi chwng bai phainai, miya sokphainai borok loge rwphaikha. Hwnkhe chini o je movement, o movement o jotono no pal baksa khe loge rwnani bagwi, choba o nokhornani bagwi ni jotono koio. Chwng 9 tarik ni simi chwng aro choba o nokhornai. O choba o dhorna rwphuru jotono no phainani bagwi nai o live ni bisingtwi message khaio chini Tiprasa hasteni Tiprasa dophano hamjagwi tongkha hwnkhe kebo kwchak kuphur kwkhrang kormo hinyawi nai jotono pal baksa khe phainai manjaknani wngthong. Norok borok jotono no thansa nukha hwnkhe si chini Tiprasa dopha bwskango thinango teibo kaham khe agugwi thangmanai. Haini bagwi jotono no koi horo norok nuk khna miya phuru chini borom gwnang David je live o phainai chini Tiprasa haste o jara post o tongnai rok bo joto election phaikha hwnkhe dophani bagwi khainai, jatini bagwi khainai hinwi nai post nawi tongnai rok borokno miya phuru call khaikha, live o phainai norok miya nugwi mankha na. O live o tam tam sajakha, call khaikha hwnkhe borok call receive khaiya. Even jara receive khainai rokbo borok biyang party no si torjago, dophano torjakya. Omtwi rok no bo party ni si swngo. Bo already sawi rwkha, ang oro party ni bagwi phai, ang dophani hamkrai ni bagwi si phaio hinwi na. Haiphano si chini jara post o tongnai rok, post o create obo khai tongnai rok, borok jatino hamjakliya. Hinkhe nainai si je chini Tiprasa takhuk tei bukhuk rok, omo hai khe boswk khe Tiprasa rokno thokai tongkha, jara post o tongnai rok. Borok sudu nijini bagwi simi si sao, nijini sarthoni bagwi simi si sao. Kintu dophani bagwi borok thangya. Borokno chwng bai baksa himdi bo hinya. Chwng bai baksa Delhi to Agartala jora himdi bo hinya. Agartala to Delhi jora himdi bo hinya. Chwng borokno ja sakha, chwng bai phainai pal baksa khe loge rwui nai, khorang tisanani bagwi. O jaga pindo se borok phaimaya hinwi sao. Bomo hai borok omo, omo haino norok sininani nangnai. Takhuk tei bukhuk song norok siniya hinkhe bwskango thinango chwng teibo kulungnai. Norok nai nai di, chini norok buma bodolo phainai chwng bai kosto kosto khe himwi tong phaio borok. Dophano hamjagwi nai tongmaya chamaya borokni nukhung tongo. Norok sai mano, bwrwi rok nukhungo tamo tamo samung ma khai, tamo tamo ma khaiya. Hai phano se borok nokno khibiwi nai, bwsa bwtwi bwsaino khibiwi nai, chwng bai baksa loge rw phaio. Norok tai tak pinto sisai hwnkhe tai bu jaga o sisanai sagri. Haini bagwi nokno sisa rwnani nango, norok sisanani nango. Dophani kaham nukha hwnkhe, dophano kaham khaina muchukhe, dophano hamjagwi tongkha hwnkhe, oro phainai loge rwphiya, loge rwimaya phano ontoto message kaham rwdi dophani bagwi nai, norok message bo rwya kaham khe. Norok hai borokno tamo hinwi sanai? Bekha khaijaknai kuno jaga se kwrwi, jaga jaga khe bwkha thwi thango chini. Hai phano chwng dophani bagwi hinwi nai, nokhorjak choba nokhorjak hinwi nai, chwng chobani bagwi nai, nang khe thwi rwkhe thwi rinai, thwina nang khe thwi thanai. Hai phano dophano mungsa mungsa le khalai kwlang thanai hai se. Chini loge tongo, chini bubagra, chwngno loge rwi tongo, borok chwng, bubagra chwng bai time to time kok bo sawi tongo. Norok to na call khaio, na kok sao, na back khaio, call back khaio, omo kuno ya. Kuno se khaiya, call khaikhe bindo se receive khaiya, bomo hai borok hino norok. Bosok khe bole kok kotor kotor, dophani bagwi samung tangwi hai khaio. Tamo tangkha norok dophani bagwi nai sadi. Dophani bagwi kuno se tangliya bole. Ungkulok bwskang uskot tei gurinani simi. Vote phaikha hwnkhe Tiprasa rokno bandi bandi wi nai. Da chwng phaikha hwnkhe hai khaino, hai khaino. Twma khaikha norok abo si sagadi. Dophani bagwi kuno si khaiya norok. Nijini post bank no simi nai nai tongnai rok. Lachinani rwngya, omo hai khe kok sanani lachinani rwngya. Tei bo si live o phai se ang no bai kok samaya si sai rokho, bomo hai borok. Kisu kisu borok ko call si receive khailiya. Bomo hai hino, bomo hai. Bomo hai khe norok tai Tiprasa rokno thungsinai. Bui bai satok jate, satok jate, thung jate, thung jate, thung kable. Norok niji bo thungo, Tiprasa wngwi nai norok Tiprasa no thungo teibo. Post o thang ang khe. Lachinani himani to tong kisa se, lachinani rwngdi. Nongno joto Tiprasa takhuk tei bukhukrokno kaisa no koyo, chwng Tripura ni kiphilwi phaikha hwnkhe chwng para para, chwng jagai jagai, chwng thanai, dopha bai malainai, Tiprasa dopha bai malainai, joto jatini borok bai malainai. Bomo hai khe khaikha hwnkhe chwng thansa wngmanai, nangkha hwnkhe chwng omoni birodhi bo ma bachanai hai se. Jara election phaikha hwnkhe kok kuti kuti sanai, obono bo norok sini narwkdi. Tiprasa tai tabuk bukhukrok haino kwchak kuphur kwkhrang kormo kosom hini hamjakmani simi bai wngya. Tiprasano saba hamjak, Tiprasani bagwi seba khlai, obono swkang sinani nangnai hai se. Nai nai de chwng chini je lama himlai tongo haino hai. Hingke ang tak bai no bo kok sarwana kisa, bai, nwng kisa kok sadi, bai ni bisingtwi romdi mobile. Hambai, chwng 25 tarikh o nongkhorkha. Miya chwng oro o David tongma jaga o Delhi Patlia jatra o join khai phaikha. Kisa misa tuphaima rokno chalaijakha chwng. Tini aikha hwnkhe no, tini aikha hwnkhe no chwng joto jar jar mwkhang khorang sulaiwi tabuk haino hai chwngni simi no himlai tonglaio. Himlai tonglaio. Hasteni lukurokno ang belai koina muchungo. Borokno salsa ang lamao thwi kabwi tongmani nugwi manliya. Ang July 5 tarikh ni simi Agartala to Churaibari jora bo himkha. Haiphano taisa ang borokni dukhorokno nugwi maya, pogwi maya wngwi taisa ma phaiphika. Phaiwi ang tinini simino borokni logi taisa himnani chengkha. Ang khoroksa TWF Central Committee Vice President. Ani President ni dagimung bai ang sokphai oro o. Phai tongo ani colleague Dina Rani Debbarma, Vice President. 4 tarikh bo train kanai. President phai tongo. Bo bwswk tarik flight khaka, ticket rok khaika abo ani thani update kwrwi kho. Tei bo koina muchungo ang o live ni bisingtwi no ani president no koinai. Sudu TWF ya, hasteni lukurok no buma wngwi ne buma bodol no koinani bagwi Facebook live o phainai sai rwnani wngthung. Obo ani abedon. Madam Monihar no koi tongo ang oro o live ni bisingtwi. Jara phai manai. Oro kunu colour kwrwi. Miya bo chwng nugwi mankha David ni interview o. Bo jotoni bedekni EM tai MLA, MDC rokno phone khaimani nukha. Kebo ba receive khaio, kebo ba receive khaiya, kebo khe receive khai tongmani bisingtwi phano sanani naiya, line tanwi thango, kebo khe call thangmani bisingtwi line tanwi rwo. Belai no khao khep khep wngwi kosto nangma hai ma tongkha. Oboni bagwino ani president ang koinai. Tiprasa wngwi, Tipra raijoni kunthai bara wngwi, 9 tarikh o Jantar Mantar o phaiwi David ni andolono manjaknani bagwi jotono no koijao. Hambai. Rakesh, Rakesh ready, malik. Samne. Live, live. Kon, kon. Ha? Karon tong. Haino haino hwnkhe nai tongbai di norok. Chayawui. Tini biyang kwmai thangkha chini kaka. Chwng jora phaikhe teibo nok bai malai phainai, teibo nangkukmani kok sanai hai se. Bwskango kaisa kaisa khe swrai swrai khe chwng bumung khunani bo bai tongnai hai se. Haiphano jorano naisingwi tongo, jorano chwng kebeng yaui borok phaidi. Hamjak kang khe logai rwdi, chwng bai baksa, pal baksa khe chwng bai phai manjak maya phano, chwng bai phaimaya phano, at least dophano message kaham rwdi. Jotono khulumkha, hambai, norok borok jotono kaham khe tongdi.